E^se^ken 1265 wuov pin sou ninh nyei zaang naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv sai mienh yiem nyei dorngx. 42 zaang da'yietv yiemc. Jiex daaih wuov laanh mienh aengx dorh yie cuotv daaih taux gu'nyuoz wuov kang laatc nyei baqv bung maengx, taux nyic, taux yietc mbaih biauv. Wuov mbaih biauv doix ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'hlen nyei kungx-dorngx yaac doix ziangx baqv bung wuov kang biauv. Da'nyeic yiemc. Yiem baqv bung maengx naaiv mbaih biauv se ndaauv 100 ndorqc, jangv 50 ndorqc. Da'faam yiemc. Yaac daaux jienv gu'nyuoz wuov kang laatc. Da'faam yiemc. Yaac daaux jienv gu'nyuoz wuov kang laatc ga'nyiec 20 ndorqc jangv, aengx huin mingh ga'nyiec wuov kang laatc nyei dimc la'bieiv nyei ndau benx buo nzangh. Yietc nzangh lapv yietc nzangh. Da'feix yiemc. Yiem biauv ga'nyiec nza'hmien maengx maaih diuh jauv ndaauv 100 ndorqc, yaac jangv 50 ndorqc. Qongx-qongx nyei gaengh huin mingh baqv bung. Da'hmz yiemc. Gu'nguaaic wuov nzangh nyanc nyanc bieqc deix gu'nyuoz ziouc gauh hepc mbu'ndongx caux ga'ndiev wuov deix i nzangh. Da'luoqc yiemc. Weic zuqc benx buo nzangh yaac maiv maaih ndiouh hnangv yiem ga'nyiec wuov kang laatc gu'nyuoz maaih ndiouh. Weic naaiv gu'nguaaic wuov nzangh nyanc bieqc gu'nyuoz ndo ziouc gauh hepc mbu'ndongx caux ga'ndiev wuov deix i nzangh. Da'cietv yiemc. Bieqc wuov mbaih biauv nyei jauv maaih peng njongc caux biauv doix hmien caux biauv yaac caux ga'nyiec wuov kang laatc baeng, baengh baaix njongc 50 ndorqc ndaauv. Da'betv yiemc. Weic zuqc yiem nitv ga'nyiec wuov kang laatc wuov mbaih biauv ndaauv 50 ndorqc, mv baac yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv doix hmien wuov deix ndaauv 100 ndorqc. Da'juov yiemc. Wuov mbaih biauv ga'ndiev wuov nzangh se yangh ga'nyiec wuov kang laatc bieqc nyei dorngx. Dong bung maengx maaih jauv bieqc. Da'ziepc yiemc. Dongh ga'nyiec wuov kang njongc jiez gorn nyei dorngx. yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv naamh bung doix ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'hlen nyei kungx-dorngx, yaac maaih yietc mbaih biauv. 11 yiemc. Naaiv mbaih biauv nza'hmien maengx maaih diuh jauv biauv yaac fih hnangv yiem baqv bung wuov mbaih ndaauv caux jangv fih hnangv nyei bieqc cuotv nyei dorngx jangv ndaauv fih hnangv nyei qongx-qongx nyei gaengh caux baqv bung wuov deix biauv fih hnangv nyei. 12 yiemc. Yiem naamh bung wuov mbaih biauv ga'ndiev wuov nzaangc maaih juqv, maaih jauv yiem dong bung, mbienv nzuonx bung oc. Bieqc dongh mienh bieqc wuov diuh jauv nyei dorngx. Yiem naaiv deix dorngx doix-hmien maaih peng njongc nqenx jienv. 13 yiemc. Wuov laanh mienh mbuox yie, Yiem nitv Tin-Hungh nyei biauv ga'hlen nyei kungx-dorngx baqv bung caux naamh bung naaiv deix i mbaih biauv se cing-nzengc nyei biauv, se mingh nitv fatv Ziouv nyei sai mienh nyanc gauh cing-nzengc nyei ga'naaiv nyei dorngx. Ninh mbuo yaac siou fongc horc gauh cing-nzengc nyei ga'naaiv, se fongc horc nyei laangh ziqc caux fiqv zuiz nyei ga'naaiv caux zoux dorngc zuiz ziec nyei ga'naaiv, weic zuqc benx cing-nzengc nyei dorngx. 14 yiemc. Sai mienh bieqc cing-nzengc nyei dorngx nyei ziangh hoc ninh mbuo maiv kuh cuotv taux ga'nyiec wuov kang laatc, zuov taux jaiv liuz zuqc jienv fu-sux nyei lui-houx cingx bieqc, weic zuqc naaiv deix lui-houx se cing-nzengc. Ninh mbuo oix zuqc zuqv gauh, zuqv ganh nyungc lui-houx cingx daaih haih bieqc baeqc fingx yiem nyei dorngx. Ndorqc huing gormx zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ndau. 15 yiemc. Wuov laanh mienh ndorqc liuz zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz nyei dorngx, ninh dorh yie cuotv huin mingh dong bung wuov dauh laatc gaengh aengx ndorqc huing gormx zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ndau. 16 yiemc. Ninh longc ndorqc nyei biaav ndorqc dong bung ziux biaav ndorqc maaih 500 ndorqc. Ninh aengx huin mingh ndorqc baqv bung ziux biaav ndorqc maaih 500 ndorqc. Ninh aengx huin mingh ndorqc naamh bung ziux biaav ndorqc maaih 500 ndorqc. Ninh aengx huin mingh ndorqc fai bung ziux biaav ndorqc maaih 500 ndorqc. Ninh ndorqc biei bung huing gormx nyei laatc ndaauv 500 ndorqc, jangv 500 ndorqc. Naaiv se weic bun nqoi naaiv deix cing-nzengc ndau caux bouh tong nyei ndau. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.